Buntag na to diya mga amigo, panibagong araw, panibagong video na pud mga amigo. Karon mga amigo, kuyogi ko nyo maghumang utanon diri amigo na nagkuha na taglamas diri mga amigo. Para lami atong utan no. Utan tag Binisaya amigo. Lami aning utan Binisaya amigo, labi na parisan mo kanang mais nga kanon amigo nya. Kinamutan nimo amigo, di ba? Makarelate ning video amigo katorang taga probinsya. Kay kasagaran ning pambuhat mga amigo, mga probinsya kanang mga labas mga utanon pangwaon. Nya utan kag pinalatok migo parte lami amigo nya parisan mo mais nga kanon di ba makawaw lagi ka amigo parte lamian amigo nya sakto pas vitamins mga amigo napay kapayas dari migo parte lamian ni migo napas punuan migo oh parte bro badaghan ang bunga migo sa motag na manok Bisaya ni migo parte pagkalami amigo way daghan istorya migo naamday dari migo di atong hinay-hinayag dakop migo kay wala rin tag-iya sus di man ta kadakop katawa lang ta migo. Sus, sa maperti man din ilasa day manuka day migo, di man padakop. Na, sige magdagandagan, ikalit lang gani kawagtang. Na day tay prutas dari nga santol day migo, kaso lang hilaw pa migo. Di man ta kadakop og manok migo, nangaot ta eh. Di ta kadakop, uli ta eh. Pero migo, mangita lang tag tiwas nga isagol lang atong utan migo para mas mulami pagid migo. Mas lami ato tong utan migo kung nadakpan ba natong manok mga migo. Yawa man ato madakpay migo, arin lang sa tas kalbasa migo. Sama perti may lasa. Magkuha lang sa tadaring kamunggay mga amigo. Magkuha tag kamunggay dari gamay para diara layat kay para makuha na natong kamunggay. Karon ato na ning pupuon sa iyang kuan kay wa mamabalik. Mo na nakaindot sa probinsya amigo no. Dire migo layat tag balik migo para mapunan pa gamay pa man suswa pag kita makakuha. Atong giusbag layat migo. Pag usab na tog layat diha migo nabali bitaw migo. May gani migo, way tag-iya migo, ang isingisi dahil napay tag-iya migo, natampalungan na migo. Manghuwa gani tag kanang kamunggay migo, labi nagdili ato migo, ay dili na to pamalion migo ha. Basta mga tag kamunggay migo, dili lang na to pamalion ha. Kay makasaban niya tas tag-iya. Kiri ako magapon ni balik og usok. Way pagdugay-dugay ato na ni higot ning atong tanglad kay para atong isagol sa utan para humot. Anaon ra na paghigot tanglad mga migo. Indot gyud na imong utan migo basta naay tanglad migo kay humot kayo migo. Samot ng manok Bisaya ganina migo nadakpan pa to migo. Lami kani butang sa manok Bisaya migo. Palihog lang tag share og follow ani atong video migo. Daghan salamat migo.